Onorá mato ne no mato? Yá yó to no mator. Onorá matibá ne no matibá? Eé, mata foribó. Buk táite táite bout cómoi háfalaiyé dé no ni Allah dile, bugot baijjaiyé dé ebbe. Baijjai buk nizam mari táite táite eçé yó buk boni zargói añára. Añára musolman ne náki kafer? Boro gorí. Musolman. Añárar dórmor nam ki nam? Islam. Añárar nam musolman, añárar dórmor nam Islam. Islam dórmor maidde keéngorí solibó, keéngorí háibou, keéngorí loibó, solafira hondilla, endilla uggúa nezam kanun asé, endilla uggúa kanun buk banaiyé dé asé, endilla uggúa kanunor kitab asé. Íba mozin musolmanottú sola fore, berul soli no fare. Zendilla niki Bangladecólla uggúa law asé, Bangladecólla uggúa kanun buk asé, Bormálla uggúa asé, Saudi Arobolla uggúa asé, bibinno decólla uggúa uggúa kanun buk asé. Ze decór kanun bukot ziyán asé, yían ze no mane, manúic íbaré sórkare dóre né? Dóre. Kanun bukor maidde za asé hín manonnán zoruri. Ín zodi no mani, oinno dhoilla gorí sole, zendilla niki tablet bebsai gora há, ín dóra né náki dóra no? Dhoóñr gorí hoó ze. Dóra. E óite céc fán dhoóñr gorí mata foribó. Toi buzor né no buzor ot faiyum nái. Dóra. Fotór mazé zodi BDR e ba fulice ba armiye zodi dhoóñr tabletor gaththí loi lof faile, etúnor mazé nise así loi, "Ó, tui no buzós de tóile zasá na," en hoi duñra dibo niki? No dibo. Tablet zeéñtte faiyé, kanunot baijjé, hámmakká íbattú hoçé zaa foribó? Ziyólot zaa foribó. Ibáye zodi en hoó, "Sár, aññí no zaní de, tablet bebsayi sódori iín aññí oforad de no zaní de. Aññí to honó Bangladecór kanun bukot ki asé iín hoói no fari." Héen ódde óile, "Ó, tui no zanós de, keén goríbi tóile? Yá zainnós de no ni, sámne óite ar no goríc ói né?" En hoói duñra dibo né honó? No dibo. Tóile buzá zadde kanun bukot ki asé, dóra ki asé, ain ki asé, híin ó zana foribó. Hían zanonnán zoruri. Toi no zanilé keén óibo? No zanilé honó no sárer. BDR fulice ze no zanilé no sáre. No zanidde óile hámaka zane de maincóttu fusár gorí gorí sola foribó. Toi baade manúic íba kanunor bútore tái faribó. Kanunor bútore tákedde óile sórkare manúic íbare izzot de né beizzot goré? Dhoóñr gorí hoó ze, izzot goré. Tóile Islam hoódde, Islam dórmolla uggúa kanun buk Allah pake nazel goijjé de. Uggúa kanun buk asé de. E kanun buk íbar mazé za za asé, hín beggún mozin amol gorí zana foribó, hín beggún zanaiyó foribó. Zanonnán zoruri, no zanedde óile zane de ítarattún fusár gorí gorí sola foribó. Zodi aññí no zaní de, Allah, keén goittám, aññí hoói no fari de, nomás no foillé guná de yían, aññí hoói no fari de yían hálal haram de yían, en hoói zodi hoilé, nise así loi, "Thík asé, tóile tui zehón no zanós, ar no goríc na," en hoiyóre jahannamot no di táibo no honó? No mate, no táibo. Islamolla uggúa kanun buk asé de, musolmanor kanun buk. Híbar mazé ziín ziín hoiyé, hín hín mozin solilé jonnot, ín mozin zodi no solé, ín zodi no zane, ín mozin zodi amol no goré, honódino manúic íballa jonnot nái, íballa jahannom. Ziyólot giyé fán kanun no mane de tálla. Musolman hoódde híba belegam soli no fare, mone hoó de endilla soli no fare. Uggúa cáyere hoór, "مسلمانی بود گردن نهادن، مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست خاضع دادن." Musolman hoódde íba belegam no, Musolmanottú ekkán solibar rul asé, rul motabek musolmanottú sola foribó. Musolmanor solafirar legam yián Islamore gosá diya foribó, Kuran hadisore gosá diya foribó. Keén? E Kuran hadis kanun buke añáre zikka zikka solaibó, ikka ikka añáttun sola foribó, añár mon moto añí soli no faijjóm. Kanun buk, íba mozin sola foribó. Kanun buk hoiyé de, ezzon nam hoiyé né no? Namate? No hoi. Eçé edún manúic asé de, eçé bútore aitó buli eçé rume rume uddá aitó né? No aitó. Kintu fote gañçe, rude, rastat beci manúic furai asé, bout ki abar sodorilla uthí no farer, maikot fúner. Fúno bái, ziyót asó yót fúno. Allahu Akbar. E kanun buk ziba hoór, híba añára buzí de bazarottú uggúa 120 tiañ di kina fadi híba falla. E híba buijjí de tálla tó añárattú manamani noór. Asóle íba ki? Añárar kanun buk ziba hoór, íba ki? Íbar forisogán di age, baade añí lamiyum. Íbar foriso ki? Masalan, Teknafottú zodi uggúa noiya manúic aiccé hoilé, bollokot gúrer hoilé, mazi, hed mazi, volunteer dekíle, hámaka enno hoibo, "Ei noiya manúic uggúa eçé gúrer dibar dóri liyai." Aní baade fusár goríbo, "E bái, foila cúrur mazé hoibo de tor nam ki?" Hoibo né? Namate? Hoibo, hoibo de tor nam ki? En hoilé, íte hámaka nam targán te hoibo. Ar ezzone no hoibo de, ítar nam Abdullah, en no hoibo. Íte hámaka en hoibo, "Ó bái, añár nam Abdullah, otóba añár nam Abdul Amin," honókkan hoibo na. One zeéñtte kanun buk, kanun buk gorí de en no sinor, kanun buk hoó de ki abar? Kanun buk zeéñtte no sinor, one kanun bukottú fusár gorí so. E kanun buk, e Islamor dormor kanun buk, tor nam ki nam, tore to añí no sini. En hoilé oboicói kanun buke nizor juab, nizor foriso nize de, de, Sura Buruj, 21 nombor ayat, juab der. بل هو قرآن مجيد. Kanun buk íbar nam ki? Eçé asó né? Kanun buk íbar nam ki? Moloiye hoiyé de né Kurane hoiyé de? Zar forisogán te dedde. Onora no matiba de dekír añí. Kintu aiyér de háliya, kintu uzara zailé añí hóbor loiyum, uzara giyó né no zo. Añí thík né bethík hoilé hoiba né dhoóñr gorí? Ín no hoói de étalla falla. Añáttu yó moza laa foribó onoráre buzáite. Kanun bukottú one fusár goijjó mottor nam man hoiyé, zendilla niki oforicito manúic. Bollokor mazé hed maziye dóri fusár goijjé ar juab diyé. Keén hoiyé, añár nam Abdullah. One kanun bukore no sino de tálla. Kanun bukottú fusár gorí so, kanun buk, tor nam ki nam? En hoiyér ar kanun buke ki juab diyé? Abdullah ye hoiyé fán, añár nam Kurane Majid. Kurane Majid. يس والقرآن الحكيم. Kuranor nam Kurane Hakim. إنه لقرآن كريم. Kurane Karim, Kurane Hakim, Kurane Majid. Kuranor nam Kurane nize hoiyé. Ela Abdullattú fusár goríbo. Nam zainné mottor nam dóri fusár goríbo, Abdullah. Tóile tor nam Abdullah buzílam, tor bari kuthai? Hoibo né? Dhoóñr gorí hoó na ze, hoibo né? Hoibo, hoibo de, tor bari hoçé? En hoilé, íte hámaka hoibo, bái, añár bari Teknaf, añí Teknafor manúic. Eçé aiccí de yá tin muwát. En hoói íte thíkana dahá di. One Kuranore no sino de maincóttu zen thíkana forisó lor, héndilla ódode Kuranottú zodi fusár goró, e Kuran, tor bari kuthai? En hoilé Kurane ki juab de? Sura Buruj, 22 nombor ayat. في لوح محفوظ. Kurane juab de de, añár bari Luhe Mahfuz. Kuranor bari hoçé bóle? Dhoóñr gorí hoó, Luhe Mahfuz yián. Aró boro. Luhe Mahfuz. Kuranor bari Luhe Mahfuz. Ehón ela no sine de manúic íbar namó zainné, bari hoçé yiáno zainné, íbattú fusár goríbo. Hoibo de, e Abdullah, tor bari Teknaf bála hotá, tor nam Abdullah bála hotá, tore hone fathaiye? Eçé hone di feçáiye toré? En hoiyér ar baade íbaye juab dibo. Hoóde añáre babaye faṭáiye de, otóba boro báiye faṭáiye de, hoibó to? Mesallan thík raikko, añí ki buzáito sair. En hoiyé de endilla, añáre Teknafottú di feçáiye de babaye, en zen juab diye, húbuhú Kurane yó juab de. Keén hoi juab de só? Suratus Shuara, 192 nombor ayat. Juab de de, "إنه لتنزيل رب العالمين." Kurane juab de de, añáre Robbul Alamine faṭáiye de. Kurane juab de de, kiyé faṭáiye de bóle? Abdullare hone faṭáiye? Dhoóñr gorí hoó. Bafe. Kuranore hone faṭáiye? Robbul Alamine. Allah pake faṭáiye. Accá, ehón Abdullattú fusár goríbo, "Abdullah, tor bafe faṭáiye bála hotá. Tui eçé tin muá foijjonto engorí gúrodde, tin sair din fán, har fúañti aiccós, en kunor bútore keéngorí sinili? Honó mein road-or hañsat tasat ó noó, eddúr dúre kunor bútore tui engorí hosur bonnán lota, hotur bonnán rasta, iínor bútore keéngorí goillós gái?" En hoi zodi fusár goré, te hoibó de, "Añí ekela aiccí de noó. Onorar tin muár uggúa manúic asé, añár bondú, ítar nam Abdul Amin. Íte añárar eçé Teknafor mazé suwari sodori goré. Íte loi añí loi bondú. Añár bondúr fúañti añí tin muá foijjonto foóñiccí de." Abdullare Teknafottú hone ainné de? Abdullah har fúañti aiccé de? Abdul Aminor fúañti. Abdul Amin íba Abdullar ki? Bondú. Har fúañti aiccé de yían uddúa zasai goródde uggúa maincóttu, oforicito maincóttu. Thík todruf one fusár gorí sóiyi Kuran. Tor bari to eçé noó, Louhe Mahfuz. Eddúr durottún tui eçé Robbul Alamine di feçáiyeri keéngorí aiccós? Har fúañti aiccós? En hoi zodi hoó, tohón Kurane ódode hoó, Suratus Shuara, 193 nombor ayat. Juab der, "نزل به الروح الأمين." Kurane juab dibo, Ruhul Aminor fúañti aiccí de. Har fúañti bóle? Dhoóñr gorí hoó. Ruhul Aminor fúañti. Abdullah aiccé de har fúañti? Abdul Aminor fúañti. Kuran aiccé de har fúañti? Ruhul Aminor fúañti. Ruhul Amin mani Jibril Amin. Honnúa? Kuran Louhe Mahfuzottú eddúr dúr aiccé de har fúañti? Jibril Aminor fúañti. Accá, ela hoóte óile, e Abdullah, aiccós de tui tor bondú Abdul Aminor fúañti buzílam, harot aiccós de? Hoibó to? Íte hámaka hoibó, añí aiccí de tuáñrar tin muár mazé, añí ene gerami óiliyo, agor furan uggúa añár sasa asé, añár bafdadar kanor Bormar, añár sasa uggúa tin muár mazé asé, Sóid Ahmod tarot aiccí de. Sóidul Amin dóro nái íbar nam, beggún Amin bazai di. Sóidul Aminorot aiccí de añí. Sasarot. One Kuranottú fusár gorí sóiyi Kuran. Ruhul Aminor fúañti aiccós eri, harot aiccós de? En hoi zodi one Kuranottú fusár goró, Kurane juab dibo, Suratus Shuara, 194 nombor ayat, juab dedde, baittat, "على قلبك لتكون من المنذرين." Aró oinno oinno ayat edún asé ya. Baittá hotá hoilé nobi Muhammadorot aiccí de. Kurane hoibó de, añí nobi Muhammadorot aiccí de. Abdullaye hoiyé de, sasarot aiccí de. Oforicito manúic íbar foriso zeén lor, one Kuranor foriso eén gorí lo, oboicco Kurane dibo onoré buzái. Der, ela hámaka fusár gorá foribó de. E Abdullah, tui to gerami manúic, Bangladeci manúic, eçé to bout dhoilla bacá asé, Silettá bacá, Ruáingga bacá, í Ruáingga bacá yó sole eçé. Tekneffa bacá, Silettá bacá, Nuaháilla bacá, tui hon bacá hoós? Íte hoibó de, añí Ruáingga loi milde milde, añí ehón uba hoói di, Ruáingga ba. Hámaka íte bacár gán ó juab dibo. One Kuranottú fusár gorí sóiyi Kuran. Louhe Mahfuzottú aiccós buli hoór, Jibrailor fúañti aiccós buli hoór, nobi Muhammadorot aiccós buli hoór, tóile tor bacá ki? En hoi zodi fusár goré, hámaka Kurane juab dibo. Suratus Shuara, 195 nombor ayat, juab der, "بلسان عربي مبين." Kurane juab de de, esposto Arobi bacá. Kuran ki bacá? Abdullar uggwá ki báca? Rohingya báca. Sura Yusuf cúruttu asé. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Allah hoódde, añí Arobi bácar mazé Kuran nazil goijjí dé, tuáñra buzí faro fán. Kuran Arobi bácar mazé nazil goijjí. Tóile ehón borabor edres guñça fai félaiyi, Abdullattu zeén tuwa foré, ín guñça fai. Fai baade, ela Abdullattu fusár goríbo dé, Abdullah, buzílam tor nam Abdullah, tor bari Teknaf, tore tor bafe di beçáiye. Aiccós dé Abdul Aminor fúañti, aiccós dé tor sasarot, tor báca Ruáingga báca, ehón hoó sai kiyólla aiccós dé? Hoibó né? Uggwá oforicito maincóttu edres ín fusár goré to hámaka. Kiyólla aiccós dé fusár goillé mottor Abdullaye juab dibo, hoódde añí sasaror mazé aiccí dé, asóle sasaror mazé ene táki dé. Nohoitó mikká sailé honó sañto bóille, sañto bóille honó lain diyór né bóli hoi baijjaibó duwa. Sóore boro hoi féla. Keén hoó? Hoódde añí aiccí dé, sasaror mazé honó zindigi bosór táibolla aiccí dé noó. Tuáñrar bollokor mazé bóle mocóri diyé, dhail diyé, sábon diyé, iín añí sódori gorí dé, kintu kini kini loi zai. Teknafor mazé ó Ruáingga bazarot loi zai, besi goi dé. Mocóri ar dé terfal kinto aiccí dé. Abdullah Teknafottú ki kinto aiccé dé? Dhoóñr gorí hoó. Mocóri ar dé terfal. Ehón one Kuranottú fusár gorí só, Kuran. Tor nam Kurane Majid. Tore, tor bari Luhe Mahfuzot. Tore Robbul Alomine fathaiye. Tui aiccós dé Jibril Aminor fúañti. Aiccós dé Nobi Muhammadorot. Tor báca Arobi. Ehón hoó sai kiyólla aiccós dé? En hoi zodi fusár goró, Kuranottú zodi kiyólla aiccós fusár goró, en hoilé Kurane añí sanda goittó aiccí dé, en hoó dé noó. Ki hoó dé sóiya? Sura Ibrahim. Cúruttu asé 2 nombor ayat. Allah hoór, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Ói kútbar mazé foijjí dé ayat íba. Kurane juab dibo, añí aiccí dé Kuran, sanda goríbolla noó, maincóre zulum goríbolla noó. Kuran añí aiccí dé bebca kúlibolla noó. Kurane hoibó dé añí aiccí dé, Allah hoódde Kuran añí nazil goijjí dé, manúic ólore gumrahittún hedayotor torof bair goríbolla Kuran aiccé dé. Gumra manúic, ziíne Allah nosine, en hodin manúic ólore Kurane hedayotor torof rasta deháibolla en uggwá nazil goijjí dé Kuran, Kuranor ayonor moksod uddá yián. Añárar age, Kuran aibar age manúic ól hondilla accíl, endilla jadduwar mazé accíl, entún Allaye hedayot diyé dé keéngorí uggwá cáire hoór. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجد تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ ہو گئے فکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ E Kuran aibar agottún manúic óle sitara mitara uggwá bilai dekíle yó híbare fuza cúru goittó. Ene uggwá cúndor mikká gas dekíle yó híbare fuza cúru goittó. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجد تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ Fote fote rasta rasta dhoóñr mikká cíl faile yó, ibá mabud buli hoi fuza cúru goittó, Allah nosinto dé. ہو گئے فکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ E uggwá andekká Huda, zibare dahá no za, hén uggwá Hudare manibolla honikiyé toiyar no accíl. Andekká uggwá Hudar uore iman anibolla, andekká uggwá Hudar biccác anibolla Allah pake Kuran ibare nazil goijjé dé. Andekká Hudare manedde kiyá baade? Namate. Dhoóñr gorí hoó na ze. Kuran ai baade. No mati táiba de no, imani jozba honódin no aibó onottún. Ín hoiddé no golibó. Matilé buzáiyo aibó. Tóile Allaye fatáiye de óile, nobi Muhammador ot aiccé de óile, híbaye hedayotor torof rasta raháibolla zodi aiccé de óile, híba dami ne bedami? No mate. Dami. Eçé añárar uggúa Hanif Rageb sáfor uggúa Rohingya bacá asé. Rohingya bacár uggúa kitab nái? Ela híbattú nokol gorí gorí óre aró hodin neelaiyé de asé. Nái? Asé. Honíki uggúa boi lekíle boi íbattú nokol gorí aró 100ttú neela. Bormar supar kofi eçé aái nokol gorí félaiyé de deikkó né? Nái? Kofi goré. Allah pake fatáiye de Kuran. Endilla uggúa Kuran kofi goríya honíkiye asé né? Mató na ze? Kofi goríya honíkiye nái. Zodi en uggúa Kuranor kofi gorí no faribó de yián, Allah pake hoek zagar mazé challenge diyé, challenge san fúno, onoráre fúnai tóile ar hoddúr. Challenge san fúnibar age onoráttu ekkán hotá fusár gorí, mazé táitar goi de yián. Yián óilde Kuran nazel óiye de hoçé, Teknafor thúça? Kuran Teknafor thúça nazel óiye de né? کسر باقی نہ رکھی بزم امکاں جگمگانے میں، عرب میں چاند نکلی چاندنی پہلے زمانے میں۔ حرا کی غار سے شمع نبوت کی کرن پھوٹی، اجالا ہی اجالا ہو گیا ہر سو زمانے میں۔ Gare Hérattún Kuran nazel ói, tamam fitibire Kuran loi munowwar gorí félai de uggúa Kuran. Kuran íbar challenge. Yé óite loi anewala nosol kiyamot foijjonto beggúnore ekmatro challenge diyé de, endilla uggúa Kuran honíkittú kemota táile aní dehó. Faijjé né? Dhoóñr gorí hoó na ze? Biccác no óiye de fela arekkí dhoóñr gorí hoó. No fare. Faribó né? No faribó. Challenge hondilla diyé, hoggúa ayat tulí dóri onorár sámne. Foóila cúrut guñça Kuran aníbolla challenge. Sura Bani Israil, 88 nombor ayat. Allah challenge der. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Zeéñtte niki kafer ókkole mani loito no sar, hoódde hodin nobi Muhammode banai banai leikké de. Nobi Muhammod ín banai banai leikké de, ín banai banai hoódde. Allarottu nazel óiye buli hoi bana goredde. Mani zeéñtte no lor, Allaye challenge der, nobi, tuñí hoi do. Zará niki en hoór, tuñí banai banai leikko buli hoór, hítarar tóile insán ar de jin zedukkún asé, ítarar 360 bút fuzor din soó duniyar sára pitibir manúic beggúne ekzonore ekzone modot goríyo, beggúne mili baade uggúa ain hasil goijjé de endilla uggúa Kuran aní deháito hoó. Dahái faijjé né? Challenge yián aijjar náki 1400 bosór age? Aró boro gorí hoó na ze. Ehón laptop, computer, aró ze dun ittadi asé, science ól neille, hín beggúne miliyó faribó né? Sombob no. Endilla uggúa Kuran, one 120 tikka buzódde, tálla dam no ódde. Keén dami de yián onore hokkán torika loi buzái diddi. Accá, hoóde inde guñça Kuran, guñça Kuran anon de sombob no. Kuranor mazé sura hoówa? 114 wa. Hoówa ze? 114 wa sura asé de, ere bútottún Allah hoódde, thík asé, cúdumatro 10 aní dahó. Hoówa bóle? Sura Hud, 13 nombor ayat. Allah hoódde, أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله. Ó nobi, hoi do, tuñí banai banai leikkó buli hoódde zará asé, taráre hoibá de 114 wa no, cúdumatro 114 wattún 10 sura aní deháito hoó. Hoówa bóle? Hoó? 10. Faijjé falla? No faribó. Híte 10or challenge eçe diyé de. Ar baraiyóre ar ek ayator mazé cúdu uggúa sura. Kuran guñça mili uggúa beci 22 sura. Zibá Suratul Kausar, Suratul Kausar, inna atoina asé de ibá ari, ibá Allah dile dui fistá no nize? No mate. Ek sur, matro uggwá ek sur ola uggwá sura, Suratul Kausar, endilla uggwá sura aní dahó, en hoiyé de yíanor challenge dui ayatot. Ek ayat só. Sura Yunus, 38 nombor ayat. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله. Yá uggwá, ar uggwá sura Bakara, 23 nombor ayat. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Fottek ayator mazé وادعوا شهداءكم asé. Tuáñrar zedún but fuzor de asé, beggún biriyoré, íba tui mabud banor de no ni, mabud manos de no ni, íbar uddá bira, íbattú uddá modot lo, toó faron né za. Ho sur? No mate? Ek sur, ek sur uggwá sura. Ar ek ayatot aiyér inde ek sura uddá no faribi de no faribi. Kuranor mazé ekkán hotá asé de, hotá, hotá. Endilla ekkán hotá aní dahó. Engori challenge der de. Sura Tur, 33 nombor ayat. E ayator mazé cúdu ekkán hotá aní dibolla challenge der Allah. Sóoze. Tuáñra tissue aní no de de. E ayator mazé challenge der de. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. Allah hoódde, ó nobi, tui banai banai hoór, en hoódde zara asé, tara asóle ibá añí nazel goijjí de hoói faribá de yó, بل لا يؤمنون. Ítara hoói fare, tarforeyó ítara iman no aner de. Thík asé, toóu zodi ítara mojbur óiyoré biccác no zadde óile, tui banai banai hoódde óile, فليأتوا بحديث مثله. Yar age de surar hotá hoiyé de, gura Kuranor hotá hoiyé de, yá hoódde, فليأتوا بحديث مثله. Cúdu matro Kuranot asé de endilla ekkán hotá aní deháito hoó sai. Hotá, hotá. Ekkán Kuranor mazé baiththá ekkán hotá nái né? Ekkán hotá aní deháito hoó. Faijjé né? Faribó né? فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Allahu Akbar. No faribó, no fariyó. Osombob hotá. Tóile héen uggwá dami Kuran ódde óile, Kuran ibá dami de tolla, Kuran wala ki óibo hámaka? Dami loi bazile bedamiyó ki bone? Dhoóñr gorí no mate itará. Dami loi bazile bedamiyó ki bone? Dami bone. Dami loi bazile bone de dami. Bedami loi bazile ódde bedami bone. Onoré añí Kuran hadisor dolil dibar agottún ekkán mesal hísabe onoré pec gorí. Buzó fán, one buzíbolla. Só, dami loi bazile dami bone de endilla. Kuran ehón dami goi, dami de yían añára buzí faillám. Ab ehón Kuran ibá dami óile, ibá loi bazile, ítara yó dami óibo. Yían one buzíba kene, example hísabe lon. Onorár farat honó Sokina Hasina endilla asé né yá? Gaattún 10,000 thíkka, 20,000 thíkka hoór. Gaattú fori giyói en hoilé, meçit goijjáre en hoilé, héntu feñçai loiyóre matát bazaibó, kualot bazaibó. Ó Allah, en gorí ken, en dami hoór ken fori giyói, en hoóiyoré afsús goríbo de endilla honó fooli asé né? Fool aiyá ká? Fooló nái, fooliyó nái, fool aiyá nái. En dami hoór, meçit fori en goijjadde, yíanor dam nái. Cúdu zari loi bazaiyér de dur. Ebar eçé hottú aiyó, one bazarot zai ekkán thaithung hoór, matro 20 thiañ di ek gos kini aní, one zodi uggúa holibáre di, Kuranolla uggúa zodi zudam banailo, híba zodi Kuranot berodde óile, tar foddin binna fonna foribar cót, telawot goribar cót, kúliyoré zodi dola faga eçé hottú aille, gura fuainde bol faiye fán gorí lati maredde dekíle, yíanoré toratori loi, matát ebbar, kualot ebbar, sinát ebbar, moloi dhako, faramor Kurano, ar noile gozob aibo, en hoóiyoré engorí izzot goródde ki Allah? Hálloi baijjé de? Ekkán 20 thíkka thaithung hoór, yíanor dam eto bari giyói, eto izzot bari giyói, Kuran loi baijjé de tolla, 10,000 thíkka de 20,000 thíkka hoór, yían zodi foilleyó, goijjaileyó, zari bazaiyér de honó solam gorér né? Yían baijjé de Sokina Hasinar gaa loi, tóile ítara bedami de tolla, baijjé de hoór yían dami no. Ó Kuran dami de tolla, baijjé de hoór yían zodi 20 thíkka óileyó, Yiánor dam eto bari giyói, eto bari giyói. Yiánolla bóli fatiya goráibolla, moloi dhakibálla, córe dóri giyói. Dam bari giyói né? Elaiyó. Onorár góror mazé siñor rasta nái? Góror mazé mazé hále siñor rasta nái né, din íta hottú rum? Éçe zodi faát thaát zodi táke, maiyafuainde fundor toledi rañdé de, yíanor nam ki? Ó bái, itará forai félai de, Bormattú aiccé deri ódde falla. Yíanor nam ki? Gas né istil? Gas. Yían zodi onor siñor rastar mazé fadde óile, yían zodi ujar tháile, toratori lati ar uggúa mari, jhañçar bari yían gañot buli hoi lati mare né? Mare. Ela, eçé hottú aiyó. Binna fozoror mazé házir uottún Kuran lama beccót. Fuáñti ekkán riyal lama foredde, fonna foribólla. Telawot goríbolla riyal lamadde, riyal yían cónnor né náki gasor? Gasor. Uáno ki? Yíano ki? Gas. Yían zodi atikka meçit bazile, otóba dum gorí forile, cúdu mattor ekkán théngot bazile, bisáiye de eçe théngot zodi bazedde óile, toratori yían loi salam gore, kualot baza, matát baza, toratori dhore, hafe, fatiya goráibolla kucíc gore. Gore né? Uáno gas, yíano gas, gasor mazé dur bec komi giyói, uán baijjé de sókinar fun loi, bedami de tálla lati uggúa háiye háiye ar uggúa hár. Eçé hottún Kuran dami de tálla, Kuran loi baijjé de gas yíanor dam eto bari giyói, yíanor mazé cúdu théng baijjé de cúdu, hédduror mazé yíanoré salam gorá cúru goijjé. Gas baijjé, gas dami, hoor baijjé, hoor dami. One dekódde fotóttun, Moloi Abdul Amin sáb zargói de íba, hóde añárar fuáñti cóñço táite fol sur goijjé de íba, ar yían hoódde. Kintu híbar bútore zette Kuran agiyói, híbar bútore zette Kuran asé, hétte híba eén dami boni giyé goi, Kuran tákar karone íba dami boni giyói de, híba Abdul Amin nái ar, íba húbuhú Kuran boni giyói. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ Dekódde mone mone Abdul Amin buli hoi, asolor mazé íba Abdul Amin nái, íba húbuhú nize baze Kuran boni giyói. Híbar bútore ki asé? Kuran asé. E híba loi, Kurani elóm nái de híba loi, cóñço táite din zon fol sur accíl de éntun, ezzon Kuranwala ói giyói, ar ezzon Kuran sára tágiyói. Híba loi, íba loi borabor no Allahor Kuranot. Sura Zumar, 9 nombor ayat. Allah hoódde, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah hoódde Kuran zano ya, الذين يعلمون tará loi, الذين لا يعلمون tará loi, honodin borabor no. Honodin borabor no. Hóde borabor no mani, mani moloi mani ítarar kurutar mazé tántun nái, duf sada, Kuranwala no mani ítarar gaar mazé beggún tán. En hoódde né? Kiyót forok de yían hoór. Sura Fatir, 28 nombor ayat. Allah hoór, إنما يخشى الله من عباده العلماء. E elóm ola ziba asé, híbaye hámaka hare dhora? Dhoóñr gorí hoó Allar nam. Hare dhora? Allare dhora. Kuranwala, Kuranwala ziba asé, híbaye hámaka Allare dhoraibo. Allare dhoradde no dhorar mazé bec kom giyói. Kuranwalaye Allare dhora de. Ek cáire hoór, گر بصورت آدمی انسان بودے، گر بصورت آدمی انسان بودے، احمد و ابوجہل ہم یکساں شدے۔ Zodi elómwala manoiya ar no manoiya, dini zon zodi ek dhoilla ói zaito ói, Abu Jahal adde nobi Muhammod dini zon ek dhoilla ói zaito ói, sokol surote ek dhoilla hoile honodin ek dhoilla hoó no za. Dhoóñr muhaddes safottú sottinno niki? Hoó. Ó murungottú howa? Duwa. Sammattú ka? Beggúnottú duwa zode. Han howan? Beggúnottú diyan. Forok ói giyé de kiyót? Elomot, manamani, manamani zattú táibo, híba óibo de Nobi Muhammador zagat. Manamani no táibo de íba Abu Jahalor zagat. Sokol surote kintu Nobi Muhammad loi, Abu Jahal loi dini zon ek dhoilla, asolor maze honodin dini zon borabor no. Asolor maze borabor no, sokol surotot borabor de. Onottú ziín ziín asé, ín beggún Allaye uggúa sammáriyo diyé. Allahu Akbar. Diyé. Kintu onor manamanir maze bec kom ói zagói foribó. Bec kom ódde óile e manúic íba insán hoó zaibo. Tóile Kuran zette dami, Kuran wala yó dami, Kuran baijjó mottor íba eén dami boni giyé, íbar dam hoddúr raikké ar hoggúa ayat hoiyé onore. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. Allah hoódde, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah hoódde, zedún manúic ól asé, Mog, Dhum, Murung ziín asé, ín beggún mili, eçe bútore matro iman wala zibá asé, íbar dam asé. Murung Sakma ínor bútore zibá iman aníbo, íbar ki asé? Dhoóñr gorí hoó bazi. Dam asé. Ela zará imandar, imandar ólor bútore, "والذين أوتوا العلم درجات." Abar iman ainné de eçe bútore zaráre elóm diya giyé, Allah pake hoódde ítarar mortoba cúdu ekkán no, dorojat. Allahu alam. Hoddúr asé Allaye zane, hoddúr asé doroja tarár. Hoódde huzur dami tami buli hoi añáráre moloir dorbarot ainto sódde balla. Moloir dorbarot aññí ká aintam, Allaye anédde, Allaye aníle aibá né? Ó bazi, tará toó kobul nogorédde. Allaye aitó hoódde óile one aibá toó? Só Allaye aitó hoór. Sura Nahal, 43 nombor ayat. Allah hoódde, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ó la ta'lamun fati, no buzó. Ó no zanoiya fati, tuáñra zodi no zanódde óile, kanun bukor mazé ki ki asé, ki ki mana foré, hín zodi no zano, zanoiya zará asé, taráttu nai ai, fusár gorí gorí sológoi, toi baade onottún, jahannamottún basa zaibo. Tóile zanoiyar hañsé ai ai fusár gorí gorí solto hoiyé. Ó cúruttu hoilam de, no zani ze aññí keén goittám, gorí félaiyi, en hoilé nise asíle maf gorí dibo né, no? No zanos ká, zanoiyattú fusár ká no goros? En hoibo hámaka. Hé noile hítarar dam, Kuran walar dam, dite, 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 dite Allaye hoddúr mortoba wala banaiye, banaite, banaite ekkuare eddúr hoiya, ín bóle ekkuare Allar egena. Subhanallah, illa binna bakkai hoiyó. Aró boro. Aró dhoóñr gorí. Ó mare, sega sara ken subhanallah bazi. Allar egena hoódde. Huzur, one Allar egena? Ó, ulamaye keram Allar egena, Kuran wala Allar egena. Dalil? Ibne Majah Shorifor rewayot. Aññí khutbar mazé foijjí hadis íba. 215 nombor hadis. E hadisot hoór, عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore hodin Allar egena asé, añárar bútore hodin bóle har egena asé? Dhas gorí sahabaye keram ókkole Allar egena tuár dua, muhabbot goríbolla. قيل من هم يا رسول الله؟ Sahaba ókkole fusár gorédde, ya Rosulallah, Allar egena hodin honnín añárare ekká dahái do na. Fúañti fúañti Rosul Islame juab dedde, قال هم أهل القرآن. Tará óilde Kuran wala, zará niki Kuranor cíkacíki goríbo, zará Kuranor elóm hásil gorí alem boni giyé goi, hín beggún har egena? Aró boro? Allar ahal, ín Allar egena, Allaye taráre muhabbot goré. Zaráre Allaye muhabbot goré, híbar loi zodi honikiyé biyadobi goré, Ulamaye keram loi zodi Allaye zarare muhabbot gore, Allar egenar loi zodi honikkiye beyadobi zodi gore de óile, honodin Allaye bordac goribo né? Yián ó de hadisot asé, bordac no goribo de yián. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Ze honikkiye zodi Allah wala zara asé, Allar woli ól, ulamaye keram ól, tarar loi honikkiye zodi beyadobi gore, tarar uottú zodi sori hotá hoó, tejawuzi gore de óile, hétte Allah hoó de, e manúic ibálla añí zuddor gucóna gorilam. Zuddor elan gore Allaye. Zuddor elan gore. En hono hamolla Allaye zuddor elan gore no hoó. Cúdu yiánolla ulamaye keram ólor zodi honikkiye beyadobi gore de óile, hétte itaralla zuddor elan goijje de, hén ekkán waid tar de óile, tara hondilla dami óibo? Hoó de huzur, in dami one banot diri. Ar amo, añárar imam sáfor beton 6 mac baki né, 3000 tiañ. Mace 500 500 tiañ tulto gile bout dhoilla tarik de. In onor hotá ar in ono hoó dirin. Ibattún, ibe English no zane, hisab kitab no zane. Híbaye bek handor loi injur sori gorí no faitto. Híbaye ódode onor dhíkka bazu malor duan loi, fanor duan loi boi táki no faitto. Faitto, íba en bekuf óiye de niki? No. Asóle íba salak óni, boibolla kúb sar. Kintu híbare éçe boibolla sailé yó no faredde, Allar kudurotor háte thani dóijje. Hé moloi, hoçé zaiti modorosa felai, mosóit felai? Tui ekka zaile goi hono solaibo? En hoi 3000 tiañ di buá gorai aijje de, ó uçé zai dam dibolla, akérotor dam. Duniyair dam eddur, akérotor dam hoddur óibo? Kiyamotor din bóle uggúa dhak dibo. يا معشر العلماء تميزوا بينهم. Ó ulamaye keram ólor dhaire, tuáñra alok ói zogói, alok ói zogói. Oinno maincóttun tuáñra alok ói zogói. قد غفرت لكم، انطلقوا مغفورا لكم. Tuáñrare 3000 tiañ di duniyair mazé sóori goráilam de. Bazu malor duan gorí faribá diyo, injur sóri gorí faribá diyo. 3000 tiañ loi din sóonibálla tuáñrare buá goráilam dilam de ene no. Añí tuáñrare maf gorí dilam, zogói, jonnotot zogói. Edin dibálla. Allahu Akbar. Tóile inor dam zodi Allar hañsé táke, hínore zodi ulamaye keram zara asé, tarare zodi Allar egena hoó de óile, íba kintu dami boinne de kiyór dara? Kuranor dara. Kuran baijje de tálla eto dami boni giyé de. Endilla dam zodi híbar táke de óile, híbar loi añára bazi de óile, Kuran loi añára bazi de óile, Kuran walar songe táki de óile, Kuran walar loi zodi mili tái de óile, Kuran walare zodi muhabbot gorí de óile, añárare Allaye muhabbot goríbo náki ducmoni goríbo? Ítarar loi muhabbot gora sára ar honó ufai nái. Tarare izzot goron nan wajib. Mone raikkó jaloti. Ulamaye keram zara asé, tarare izzot goron nan ki jib? Wajib. Wajib. Dolil, onorar uggúa Adom alaihissalam fúinno né? Íba ki onorar? Dhoóñr gorí hoó na abba? Abba. Añárar abba Adom alaihissalatu wassalam, zette niki Allaye foida goijjé, Mistor Iblis uggúa cóitainna asé de, hítare ebadot goitté goitté en honó zaga nái. Cóitainnaye ebadot beci goijjé, duniyair mazé en honó ar manúic no uçéyo, no uçíbo. Edduggún ebadot cóitane goijjé. Ek ek asman tai goijjé, ek asmanor mazé abed, zahed, alem, zaite zaite muallimul malaika, forista ólor ustad, hén uggúa Iblis cóitane en dami boni bade yó, Iblis cóitane bóle, Allah pake hukum gorédde, "Ó Iblis, Adomor uggúa cúdu izzot gor, uggúa sójida gor." Izzot goittó hoiyé de. Ela Iblise barabari diyé de yián Adom loi diyé náki Allar loi diyé? No mate. Allar loi diyé. Tóile cúdu Adomore izzot no goré de yiánolla Allah pak Robbul Alamine tar zeduggún ebadot asé, ín beggúnore borbad di nosto gorí felai, zindigi bosorolla molon banai jahannomi boni giyói. Izzot tar no goré de yiánolla zibon bóror ebadot borbad zai bade jahannomi boni giyói né no zagói? One hoódde añí nomaz foroiya, añí dhoóñr buzurgo, añí sillawala, añáttu Allah dile bout silla óiye, mor kosot fori tái de manúic. Hoódde moloi sáb ókkol bóle, añára mo fázail uddúa fori no zane, bout kiyén hoó. Allah hefazot gorouk, mor basi ókkol endilla zubanottú adai no goijjó. Híbaye 12 bosór fonná foijjé dé, éçe bútore eggúa sobok foijjé dé, uggúa sobok. Híba loi onor 50 silla no, 1 kuthi sillar soman no óibo. Uggúa sobok ar uggúa sobok. Tóile íbaré loi soman goittó sa. Bout zagar mazé bout, bout hotá fúinni dé asé. Moloi sáb bóle, moloi sáb bóle sóuwar sóijida uddúa di no zane. Tañí en hoiyé ar endilla manúic íbaré en hoiyé, añí de tui fun uddúa di no zanos. Hoóle dúa hoó sai en hoiyé ar hoóde oon lage niki, eçe guñça át de diri, añí de no. Astagfirullah. Hísab gorí hotá hoó foribó. Bout zagat fusár goré dé asé moloi bazáibolla. Añáttu fusár goijjíl, "Huzur, Musa alaihissalamor bafor nam ki nam?" Añáre hoódde, añí hoódde, "Tobar nam ki nam?" Íte ekkán hoiyé. "Toi tor dadar nam ki nam?" Dadar namó hoiyé. "Toi tor foddadar nam ki nam hoó sai tóile?" En hoiyére íte bazi giyói. Tor foddada moijjé dé hoótte, beci to 100 bosór. Musa alaihissalamor baf moijjé dé ho bosór óiye? En, tui zudi tor cúddor foddada, cúdu matro 100 bosór age mara giyé dé, íbar nam zudi tui no zanos, zani bade yó no hoiddé añí ítare. Musa alaihissalam eto bosór, Musa alaihissalamor baf eto bosór age, házar házar bosór age mori giyé dé, híbar nam añí keéngorí zaniyum? Ó biyakkol, tottú Musar namor, Musar bafor nam loi hazi abi niki? En hoó na, uzur foros hoán uzur, en hoó na. Musa alaihissalamor baf loi kiyá duwa di goró? Hazorgán no goré, moloi bazáibolla hontú hodu hontú fúni, fak garaibólla kucíc goré. Allar waste onorár hañsé kóma sai. En no buijjó dé, moloi sáb ibá añáráre endilla gorí sillat de fálla, en no buijjó. Yián sillaiyóre hoón ekkán maáni asé, yiánor duara onor hóti asé. Zoto boro ebadot goríba ó, gorí óiba ó, Iblisottún aró bec óibo na? No óibo. Tarfore yó ekkán izzot no goré de yiánolla bóli óre zodi gúra ebadot borbad zai óre zodi molon boni zagói, añára zoto ebadot goijjúm goijjúm, zodi ulamaye keramor loi biyadofi lamidde óile, biyadofi gorá no foribó, izzot tán no gorídde óile. Biyadofi goille to ar hoó no forer. Allaye to íbar loi zuddór elan goijjé hoór. Allahu Akbar. Ela, taráre muhábbot goille notija ki óibo? Muhábbot goille notija ki óibo? Yián ekká gorí hoi. Bade añí lamiyum, aró hotá asé. Muhábbot goille notija ki? One buzíbolla Kuran hádise mikká eri one buzíbolla onore example hísabe di hoi. Kuranor mazé uggwá sura asé, Suratul Kahf. Íbar mazé Ashabe Kahfor ekkán gótona asé. Ek cóhoror mazé bút fuzibólla baccáye musolman ólore sibi dóri dóri baijja baijja bút fuzar. Éçe hodin juwan báiyain, zará iman wala, iman hefazot goríbolla meçi kuri kuri hémmikka goille goi, gat kuri. Hítarar fúañti uggwá kutta accíl. Kita? Dhoóñr gorí hoó. Kutta accíl. Kutta hoódde íba fak ne nafak? Nafak. Endilla uggwá kutta taráre muhábbot gorí, Ashabe Kahf zará iman basoiya asé, iman basoiya ódde óile ítara Allahwala ne? Allahwala. Allaye taráre muhábbot goré. E Allahwala ítarar sáñt diyé de uggwá kuttaye muhábbot goríyore tarár songe táki, tarár fúañti táikke de yiánolla. Kiyamotor din bóle Allah pake kutta íbare manúicor cókol banai jonnot dibo. Tóile muhábbot goille uggwá kuttaiyó manúicor cókol bani hoçé zai farer? Jonnotot zai farer. Ela eçé hottú arekkán soóya. Musa alaihissalam loi biyadofi goijjé de Balaam bin Baur. E eto boro abed, mustajabud dawa. Ze honó dua goré, Allar hañsé guarantee kobul. Hén uggwá nam Balaam bin Baur. Musa alaihissalam loi biyadofi goijjé de tolla, mukabela goijjé de tolla, Balaam bin Baurore kiyamotor din bóle Allah pake kuñri banai jahannamot dibo. Allahwala ói bade yó Balaam bin Bauror dua Allaye guarantee kobul goré de óile íba Allahwala no ni? Allahwala ói bade yó oçá hottún Musa alaihissalam loi biyadofi goijjé de tolla kuñr banaiyóre beizzoti boniyóre hoçé za forer? Oçá hottú izzot goijjé de tolla, uggwá kuñr ói bade yó manúic boni hoçé zargói? Eddur óile kafi buzibólla, ar kessú no laibo. Allahu Akbar. Ar báiyain, muhábbotor notija. Onorá uggwá bibi Asiyar nam fúinno né? No fúno? Íba dhoóñr uggwá nobir boun ó nize. Ó bazi, nize mari dikké. Dhoóñr uggwá nobir boun ó nize. Dhoóñr uggwá kaferor bou, Firaunor bou. Ahli iyal te nobi ho kafera, زوجۂ فرعون ہوئی طاہرہ، زادۂ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعان نوح کا گمراہ ہو۔ E Ferounor bibi Asiya jonnotor tiket loi giyé de duniyaittún, cúdu matro ekkán. Mufassirin ekram ókkole karon leikké de, hóde Musa alaihissalamore cúdu bái accíl de halottún gura táite, zor aidé de thaimot morot fua óile, hén thaimor mazé Hozorot Asiyaye kulot loi añáttún muhábbot lage hoiyé de cobdo híba loi duniyaittún bibi Asiya jonnotor tiket loi giyé. Búl laiggé niki? Alhamdulillah. E muhábbot, cúdu muhábbot lage hoiyé de. Aijjó nobi óiye né hono? Nobi óibo de yían no zane. Nobi óibo de yían hoi no fare. Lakki fok giyé de. Hóde atikka uggúa héddurot muhábbot lage hoiyé de yían. Híba uggúa nobi óibar asé de, hén uggúa munaseb ói giyé de. Yíanolla zodi jonnotor tiket loi zai fare de óile, gura gura forinna fuain ól ziín samne moloi óibo de dekór. Keén hoó? Híba de uggúa alem óibo dekór, nozorot bácer, samne óibo de deki baade yó. Híinore zodi muhábbot lage, muhábbottán zodi one gorí faro de óile, bibi Asiyar moto jonnotor tiket loi zai faribo. Bála hamor nosib óibo. Ítaralla muhábbot zoruri. Tóile Kuran ziba asé, íbattú ikká agi giyé de añí. E Kuranor ecaat fottek zonolla zoruri. Añára beggúnottún Kuran hoddé íba loi bazile dami bonito mone hoddé óile Kuran loi baza foribo. Toi baade manúic íba dami boni zagói. Kuran hoddé íba yó onor fuare uddá manúic banaibo de Kurane. Kurane manúic bana de. Binna fozoror mazé uggúa rari maiyafua uddá racon besi besi 1000 tiañ zoma gorí raké maccá fore dibolla. Kintu giyán duniyait dehér de, ekká gorí Ingilíc hókkan zanilé mottor, inju sori gorí faribó, añáre 17,000 tiañ beton hái faribó, cúdu yían dekér de yíanolla. Kurani elóm yían ze Allar ekkán hókum, ekkán zorurot asé ar ekkán hókum asé. Zorurot hoddé yíanolla Allaye sual no goríbo. Dini elóm hoddé yían Allar hókum, yían onottún cíka fora foittó. One zodi yían no cíko de óile, oboicói Allar hókum falon no goré de yían Alla sual goríbo. Ziyán zorurot asé, yíanor sombonde Allaye sual no goríbo. Dini elóm baade ziín asé, iín óilde ki zorurot, zorurottán one zodi ada no goró de óile, no foró de óile, yían Allaye onoré no dóribo. Hé, yían tákile zorurot fura ó, 17,000 tiañ beton fa, yían apna zagat asé. Kintu yíanor mazé zedún fozilot uddá raikké, fuain ónor moksód uddá yían, one yían zodi fura no goró, honódino añára fuaindóre dami banaiyí en hoi no faijjum. Honódino hoi no faijjum. Onor fuawá moksód uddá isali suab foóñson. Onor fuawá dami bointe dami elóm man age cíka foribó. Yar baade zorurottán cíka faribá de. Dami bone de elóm yían óilde Kurani elóm. Duniyait ó, akérotot ó dami banaibó. Mosolon, Ingilícor mazé A B C D foijjé diya. Kañji, kañkue, gañe foijjé de. Ko, kho, go, gho, umo, ziín Bangla asé, ín foijjé de. Hín foillé uggúa uggúa hórofor mazé bóle adá sunni, adá sunni neki asé. En honódin fúinno né? Dhoóñr gorí hoó. No fúni. Kintu Kuran ziba asé, íbar sombonde Rosule formadde, 2910 nombor hadis, Tirmidhi Corifor rewayot. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Ze honókiye Kuranor bútottún uggúa hórof foribó, híballa neki asé. والحسنة بعشر أمثالها. Ekkán neki doccán nekir borabor. Rosule hoódde, لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Honókiye zodi alif lam mim foijjé de óile, e alif lam mimor duara tin horofot 30cán neki Allah pake lekíbo. 30cán neki íbar amolnamat uçíbo. Hé, enot óile e ek ek horofot doccán doccán neki asé de, onor fuaye hásil gorédde, ar one mori giyói de óile onor fuaye eçé zodi taalim de, Kuranor mahulot táke, hé enot óile ín onor koborot foóñsibo. Honódin fúinno né, añárar mastor Soit Alom sáfe, Abdul Amin uggúa bóle eri aiccé de duniyai ma maccá, íba bóle uçé Fráimari eskulor mazé foradde, éçe foradde ín beggúnor isali suab bóle Sóidul Amin mastor mori giyé de éçe koborot zar. En asé né? Nái. Tóile ze elómman duniyait onolla hazot aibó, akérotot onolla hazot aibó, yían abbar Allar húkum, en ódde óile hámaká onottú cíkonnán foros. Dini elóm cíkonnán foros, moloiyón foros de noó, zeddúre ebadot gorí fare, ebadotor torika cíkonnán foros. Kintu añár fua binna fozorot fathái di félaiyi, guñça Ingilícor mazé hotá hoi fare, sura Fateha uwá cúddo gorí nozané. Hé, en ódde óile añár fuar hókkan aññí adai nogorí. Étella toó one cúde ikká de, ikká théli diyó, dini elómman cíkka nodó, zar karone eddúr elómdar ói baade yó onoré félai, maaré félai, baforé félai, hoóriyo fut en hoiyóre taró bandar táker goi. Giyói, kiyá? Allah nosiné de éçe maa baf sinibó na? Endilla ói giyói. Mosóidor hañsat uddá no óiye. Mor basi ól, fuain suain hoddin ore dami banaité mone hoilé, baki táke de yíanoré diya foribó, yían baki táke de elóm. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال. فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. Elóm hoddé yíane dami bana de, ar uggwá asé cér. سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وجوہ علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Saádot siyadot cíkaibó de onor fuaré cúdumattro elóme. Duniyawi ziín elóm asé, híin foró noforó hoiddé noó, híinor mazé yó laibó zorurot. Híin zorurot de, híin kintu malor zagat, mal zeén moille hótom ói zagói, iíno moijjé mottor céc. Baki táibo de dini elóm, one fua zibá forái giyó, one moille yó íbar fisé fisé táibo. Hóde huzur, aññí fua uggwáre bicí baijja baijja foráito sainní, keén goittám, Koksobazar dagói. Saár duanottú bout bar dóri ainní, bicí baijja. Kiyá moloi banaibálla zular dua? Bicí baijja saár noór. Onor gó noóibo ní, one zará foredde asé, tarár modotot bazó. Onor fua banaiyóre zeddúr laf noóibo, nobonedde tálla, yáttu aró bicí óibo. One zodi koumor fuain zedúggune fonná forer, taalim hásil gorér, taráre zodi one modot gorí, tarár fuañti tákiyóre zodi one goródde óile. Foijjé diri acanok besara keén goríbo? Ikká nosaiyó ar añár ikká só. Ikká, añár cómoi giyói, ikká, bicí baittá muktosor. Aññí onorár sámne ar uggwá ayat foijjí, ar uggwá hadís foijjí. E hadís ar de ayatoré sámne rakí kissú hotá hoiyúm, baade onoráttu bidai loiyúm. E ki onorá íbare buá gorí félo na, ítara beggún sai táikke de ikká, asújjo. Ikká són, ar ikká són, cómoi giyói de. Allahu Akbar. Ar uggwá ayat foijjí de onorár sámne, Sura Bakara, 245 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Kuran ze dami de buijjí, ulama dami de buijjí, madrasa dami de buijjí, endilla madrasar mazé taalim ziyanot hásil gorér, dami dami mufti adde muhaddes neelaibo, yián ekkán micin madrasa. Madrasa hoódde yiánor moidde dinor ecaat hoódde yián cúdu mouloittú fora fori asé de noó, mouloir uore zoruri de noó, am pablik beggúnor uore zoruri. مسلمانو اٹھو، قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہانِ بے امان کو عافیت کی راز سمجھاؤ۔ ہم تم اگر کریں گے تلاوتِ قرآن کی، اترے گی آسماں سے برکتِ قرآن کی۔ Somazor mazé, ze zagar mazé Kuranor taalim solibo, Kuranor forafori solibo, zaga yíanor mazé Allar borkot nazil óibo. Ze somazor mazé Kuranor taalim nosolibo, honodino zaga yíanor mazé ai borkot notáibo, yíanor mazé gozobe gozob nazil óibo de. Ei seippá guñça somazore sóoledde héndilla ekkán madrasa, héndilla ekkán taalim soledde zaga zodi añáráttu táke de óile, añárár kual bála na bura? Aró boro? Ar bálar bútore bicí madrasa ól dekkí, sainbot madrasa hodin asé. Endillar bútottu yó noó. Raite dine diuthi gorí, uzur tara engorí mehénnot gorí fonná foradde, koumor fuaindóre banadde, endilla mehénnot goredde zaga ín añára házinna minna dekíro. Endilla fiçittún añárar ziín fuain neelibo, híinolla añáráttu hámaka kessú gorá noforibó? Mató na ze? Hóde uzure ene kessú gorá foribó hoilé óibo néki? Goríbar hókum asé né, Allaye hoiyé né? Hondilla dito hoiyé dé, aññí ayattóre buzá diyum, uggúa hádis asé, íba buzá diyum. Yar baade onorá gail diya foille diyó na. Sura Bakara, 245 nombor ayat. Gail mani duari, dua diba diri. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Allah pak Robbul Alamine duniyar manúcor hañsé ekkán elan, tuáñrar bútore ze honó ki Allare zodi koroze hasana do, koros mani buzó né? Koros mani ibá uggúa eén thiañ, ze thiañ dile, yían firai no dile, yíanolla hoijja bazaile ói fare. Onottú zodi 500 thiañ udár lo, añár fuawa biyaram óiye dé, añár bouore dhaktoror loi za foredde, 5000 gua thiañ udár do na. Loiyé dé udár, thiañ íba zodi no de, íballa siyarmenore bisar di fare né? No fare? Siyarmene no dile, mazire, hed mazire, soddarore dilo to. Kiyá íba hozzo loiyé dé. Íba honó eén hoilé, añár fuattú bicí biyaram, bazi more 500 thiañ aní hórat dese na, ente hoiyé no honó? No ho, hozzor nam dóijje. Allah pak Robbul Alamine Kuranor mazé esposto koros nam dóredde koros, hozzo, hozzo. Bála hozzo, hono Allar pakore zodi hone kiyé bála hozzo do, hoóde hozzor nam ká dóijje, Allaye yián buzáite saádde, duniyair mazé bonda ókkole zeén hozzo dile, bisar di loi fare, no di no fare, hámaka diya fore. Allaye zodi hozzor nam dóri yián buzádde, ó bonda ókkol, tuáñra zedune diba, ín beggún añáre hozzo diyó de, hámaka añí di felaiyum, hotá yián buzáibolla hozzor nam dóijje. Allaye korosor nam zun zun dóijje de no, hámaka di felaibó de yián buzíbolla. Tóile dedde óile honikiyé endilla, koroze hasana dedde óile, honikiyé 500 thiañ udár dile, 1 thiañ bec dile, ki óibo? Dhoóñr gorí hoó. Dhoóñr dhoóñr mufti sáf ola, dhoóñr dhoóñr gorí no mater de háli. Cúd óibo. Kintu Allah pak Robbul Alamine Kuranor mazé formadde, ze hono ki añáre koroze hasana dibo, أضعافا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Koroze hasana ibáre Allah pake baraite, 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 baraite bout baraibo, Uhudor far foriman baraibo. Allaye barai diyé de, ére cút óiye no hono? No. Ó Allah, no buzíbo de yián, añára no buzíyum de yián Allaye enke zane. Añára no buzíyum de yián Allaye zane de, tálla uggúa arek ayator mazé mesal di buzar. Sura Bakara, 261 nombor ayat. Mesal dedde. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة والله يضاعف لمن يشاء. Mesal dedde Allaye. Allaye hoódde Allar rastar mazé sodka goríya zará asé, tarár mesal hondilla ói fare né? كمثل حبة, uggúa dana lagaiyé fán. Ki lagaiyé fán bóle? Dana lagaiyé fán. Dana uggúa foñsá dana, alu gula zibá, ges uiththé, ibáre dóri sibile, hala neele náki ene lal tutukká neele? Hala neele, hala ros. Ar hodin direct fekénar bác uçé. Mani gura fuainde hon sáraiyé fán. Endilla, endilla uggúa foñsá alu gula zominor mazé zodi laga ódde óile, أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. E dana ibáttun sáttan cíñor neille de óile, alu gula, uggúa foñsá alu gula lagaile cíñor sáttan né aró beci? No mate? Aró beci. Allah hoódde no, cúdu sáttan dóro. Sáttan zodi dóijje de óile, ek cíñoror mazé zodi 100 100 gula dóredde óile, hó cót óiye? No mate? 700. Mesal Moloi Sulaimane dedde náki Allaye dedde? كمثل حبة, uggúa dana lagaiyé fán, dana ibáttun أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Yíanottún sáttan cíñor neelai, ek cíñoror mazé 100 100 gula dórai fare de hone? Allah. One de foñsá alu gula uggúa lagaiyé de. E bonda, zibá Allar rastar mazé sodka goródde 1000 thiañ, mone goródde 1000 thiañ di, 1000 thiañ faiyum deri, nehi he. E ibáre Allah pake baraite baraite foñsá alu gula lagaile zeén ettór thunga, zibá lal lal, dóriyóre kesa kesa háito mone hoó de endilla, forani mafán dhoóñr thunga dórai fare, onor 1000 thiañ ibáre baraite baraite Allah pake onolla Uhudor far foriman baraibó. Barái fare de hone? Aró dhoóñr gorí. بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. آ که بامرده همه بانی دهد، بندگان را دولت و شاهی دهد. Uggwá gorif ore no ni ó bái, dhoóñr manúic banai de hádde Allaye. Íin no ni Allaye fare de? Allaye zodi fare de óile, íinor mazé biccác gorí, zedún fari hédun Allar rastar mazé añára sódka goijjum. Farim né incállah? Accá, hoódde huzur, íin de akérotor hotá hoódde no, ó, hoóñtte faiyum, íin añárattú éçiyar biccác táite bóli aññí fójoror nomaz no fori táitam né ki? Añáttu akérotor biccác no aiyér de tálla no ni? Zodi duniyair faida óile keén goríba só? Duniyair faidalla uggwá hádis funai. Tirmidhi Corifor rewayat. 666 nombor hádis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Rosule formadde, sódka hoódde jinis yíane Allar jolaliyotor guccá hoódde yíanore faní gorí fela, no buzó. Aññí edde one guná goitté, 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 Allattú ehón mone hoódde garir toledi dholi dibo. Allattú ehón mone hoódde thaçal félai mari félaibo. Allattú ehón mone hoódde añáre dósai félaibo. Eén mone hoór eddúr guccá uiththé Allattú añár uore. Eddúr naformani aññí goijjí. Héen ódde óile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde tuáñr uore guccá uiththé de guccá yían faní goitté mone hoilé bec bec ruza rakó goi, bec bec nomaz foró goi. Eén hoiyé de no. Rosule hoódde endila guccá íba faní goitté mone hoódde óile Allar rastar mazé sódka goró goi, sódka goródde óile Allattún guccá uiththé de tuáñr uore gosob di mari félaibo, endila guccá yíanore faní ói zaibo. Allar jalaliyotor pawaror guccá faní ói zaibo hoódde cúdu matro sódkar dara. Tóile sódka hoódde yíane eddúr pawarful, sódkaye guccá Allattú uiththé de yíanore faní gorí féla. Yían óilde duniyair faida. Duniyair mazé gosob no háir. Ar ekkán faida yíanot asé. وتدفع عن ميتة السوء. Ziyán añára sámne buk goríyum yían ki? Fote fote dekír hospitale hospitale goijjái. Góror kunor mazé lorhorai lorhorai. Agamuta ódot ói fuzzi aindottu uddúa bór ói zagói. 10 bosór, 20 bosór boiyare mari, engori goijjai goijjai beijjitir mora mora fore de, héndilla morattún basibó, bec bec nomaz foille hoiyé de no, bec bec ruza rakíle hoiyé de no. Rosule hoódde bec bec sódka goró goi, góror kunor mazé goijjai goijjai moriba de, héndilla beijjitir morattún hefazot tákiba. Hoó naiye? Faida hoó naiye? Ekkán duniyait, ar ekkán moribar cót beijjitir morattú Allaye hefazot goríbo. Ó bazi, eto kuthi thiyala manúic, ekkán kofon uddá bebosta no ódde. لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازاروں میں۔ Hái, aññí e sombonde zaile de ikká zaibói. Ei se fikká no zaire, onore laf diyan dahái, ekkán duniyair gozobottú basa, ar ekkán mootor cómot ma fuzzi aindottu uddúa bór ói zaibói de, ar ekzonottún dóri bani ham gorí hédmot gora foribó de, hé thaim íbattún endilla beijjitir morattú Allaye basaibó. Kiyór dara? Aró boro gorí, sódkar dara. Accá. Zodi goille duniyair mazé arekkán laf asé, oçá hottú no goille boro ekkán hóti yó asé. Hóti ar de laf dini yíanolla onora uggwá hádis sunai. Buhári Córifor rewayot, 1442 nombor hádis. 1442 mani buzó né? Zulum háiye de lofzó íba monot nái? E óite cúru Ruáingar zulum. Aññí zulumor uzu héyal gorí nombor íba monot táa de. Allahu Akbar. E hádisot hoór, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. En hono din nái, uggwá bondar hañsé Allah pak Robbul Alomine especial duwa fírista fathá de en hono din nái. Fírista fathá motamuti. Hoó fírista táke uggwá maincór fisé? Duwa fírista especial alok bábe táke. Duwa táke de ítara, dini zonor bútore ekzone hoódde bóle, ekzone hoóde, اللهم أعط منفقا خلفا. Ó Allah, tor bonda íbaye Allar rastar mazé za asé héntun tin bák gorí ek bák sodka gorí féla. 1 thiañ óile 1 thiañ sodka gorí féla. Allah, tui ibá sodka goijjé de yíanot tái, ibár malor mazé borkot de, ibár maloré ekká barai de. Fíristar dua Allaye kobul no goré de no ni ze? Hé? Fíristar dua Allah kobul no goré de no ni? Goré. Hé, enot dóile fíristaye zodi borkot óibolla dua goré dóile, añára zodi endilla di dóile, fíristar duaye zodi kobul ó dóile, tóile añárar malor mazé borkot óibo. Ki óibo de? Borkot óibo. Borkot mani hondilla? Borkot mani hondilla mani, one entú 5000 thiañ di giyó, górot foñscó mottor sal siriyóre Allaye toppor toppor 10 sole bosta félai diyé ne? No. Borkot ka maana kya hai? Borkot mani hondilla soóziya. One zodi 5000 thiañ Allar rastar mazé dan goijjó, fúañti fúañti fíristaye dua gorí diyé, mouloir dua no cúdu, fúañti fúañti hone goijjé? Fíristaye dua gorí diyé. Fíristar duar fúañti fúañti Allaye borkot dibolla dua goijjé de tolla. Ibár malor mazé borkot de de hondilla gorí soóiya. 5000 thiañ yíanor bodolat one zaibar somot mazé sossorai fori, drenor harar mazé nola fori báñgi giyé goi. Hospitalot zai, hoóde nola bodola foribó, rod gola diya foribó, 5 mac 6 mac foijjonto tui añçi no faribi. Edún zin horos óiye, 5 lak thiañ horos, 6 mac neçat, rod gola diya zibon bor lac. Endilla gorí táibo de yíanottún, 5 lak thiañttún basaiyé de Allaye 5000 thiañ loi. Tóile 5000 thiañr mazé Allaye borkot ho lak thiañ diyé? No mate? 5 lak thiañ borkot óiye. Borkot ón mani onor beton eskulot 13,000, 14,000 gorí dibo de no. Borkot ón mani onor 13,000 thiañ híba borabor táibo. Kumpanir eçe ham gorór borabor ódede beton híba táibo. Kintu one sóorit zaibar somot mazé fote gañçe atikka ekkán tomtome bari mari nola façi félaibo de. Onottú ar edda hottú zai 50,000 thiañ horos óibo de, entún Allah pake 500 dile basaibo. Tóile yián malor mazé ki óiye de? Ó bazire, 30,000 thiañ beton, tóu no kula. Ódode baikka, mouloir beton 3000, mouloittú hozzó nái. Nái, nái ka? Óite 30,000 thiañ faileyó, honódin 500 thiañ, 1000 thiañ zodi dan no goré, honódin zodi ibáye sodka herat no goré de óile, híbar bouwóttu diabetes, hala jaundice, zedún asé beggún híbar bouwóttu. Fuattú ar dhoilla, íbattú no ar dhoilla, endilla óibo ita. Tóile 30,000 thiañye 30 dino no za. Óra hottú aró 45,000 thiañ hozzó óibo ítake. Mouloi sábe fade 3000, eçiyó 6 mac baki. Thulki mailleyó dode añtor zore. Zore ka? Borkot he. Islam maniyóre, córiyot maniyóre solodde tolla. Híbaye maze maze moloi ókkoleyó dan gore, saiyó abar moloi ókkole beggún no de, en tháriba saiyó. Moloi ókkole zedún Bangladecór ulamaye keram ókkole eçé aimottor, Rohingya aimottor, zedukkún añáráre mosóit madrasa iín tin beggún bañdí diyé, iín beggún hone diyé de? No mate. Hotine? Hotine honodin no dibo. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Aññí de bohós íbar no lami. Rohingyar góre góre añárar anewala nosol endilla borbad zaiboi de, samne zai talimor zodi bebosta no táke de óile en borbad zaiboi, dekíba de beggún aste aste kiyang guliboi. Hé, en uggwá cómoi agiyói. 2 bosór, 1 bosór modrasar beton solai, imam sáb ólor beton solai, mosóit modrasa bañdí di di, engoríyore din salu gorí raikkíl de kempor maze bosór 2 bosór. Hon tará? Bangladecór ulamaye keram ókkole din zette prosar ói zargói, dhak di félaiye, hé, eçé ulamar fati eçé aini faribi. Bondo zará goijjé, tará honodin mac tiañ beton diyé né? No mate? No de. Elomor bebosta goijjé, añárálla lal lal eskul bebosta goijjé Allah dile. 9 bosór ói giyói, héntu uggwá Ingrazir nam lekí fare de asé né? Mato no? Nai. Mastor ókkole zodi góre góre 10-12 kelas fonná foráibar bebosta, praibetor bebosta no goittó bóli, ódode fuain inor uzu assa óddo no foittó, gattá bal ói zaito. Tóile mastor tará yó goijjé de deri nor, bosór 2 bosór aní goddé, etodin baade ot faiyé de, lal eskulottú de no nilibó, añárattú nela foribó, ot faiyé de. Ódode talim hásil goredde héçe bútottu no, Háthazari, Fotiya, zin boro boro madrasa ól asé, hínottún nombor 1, fottek basar maze 100 100 nombor loi aiyé de íba yó ódode Rohingya fua, alhamdulillah. Onorar decór maze Añárar decót eri, onorár decót mani añárar decót eri. Arkanor zominor mazé er eccé de éçe bútore tuloti loi uggúa MBBS dahái faribá na? Dahó na. Tóile báfi só, ze hótin ókkole añáráre ador dahái dahái beggúnor bebosta gorí fare, iínor dinor ekkán sahaijjo asé né? Mató na ze? Honódino sombob no. Kiyá, ítarar moksód yían no, din hótom on. 8ta baze cúti di félaibi. Cúti di féla foijjé. Híyan tuloti loi zai, dhahaito zai, biskit hábai, hái helo mari, 4ta baze fán neçai aijjí. Ar ki? Tóile dinottú dure goríbar target. Yohúdi kiristan ókkole beci kucíc goríbo. Ó mor Ruáingga bái ól, mor baf báiyain ól, mor maa boinain ól, añárattún planning buzá foribó. Rasta rasta, fote fote, añárar foijjaindóre ki átot dito sar, añára ítarar opposite. Eçé hottú din añárattú salu gorá foribó. Zodi añára dinor modot gorí, din salu goittó saidde óile, toi baade tarálloi muhálefi óibo. Ar noóile elóm gulam banai háito saidde óile honó koumoré elómdar uiththó nodibo, yían óilde target. Hóde elómdar banadde no ni, ín ki banadde? Elómdar banadde óile, eddún femili zodi bides loi zai faredde óile, kuthi kuthi thiañ hóros gorí, varsity, Ukiya varsity, Siram varsityr mazé uggúa fua onumoti ká nai, kolós sóribar, namate ar. Aññí ekká zaito saidde noó, añáre ek ekká loi zargói de. Aññí ibá uggúa alok bohós, ibá modorosar zolzar bohós. Ei seippá onoráre yián buzáito saidde. Honódin añáráre gair koume aái dinor mazé modot nogoríbo, Islamor modot honódin tará nogoríbo. En óile añárar din, añárar dórmo, añárattún hefazot gorá foribó. Hefazot goríle duniyaito laf daháiye, akérototo laf daháiye. Hádis ibá aijjó céc noó abar. Ar uggúa foristaye ki hoó? Nodiyum. One zodi yián hoódde ri, nodile keén óibo de, keén óibo de sóiya. ويقول الآخر, arek zone dua goré de bóle Allar hañsé, اللهم أعط ممسكا تلفا. Ó Allah, íte di faribá diyó. Góror mazé 5000 thiañ asé, héntun 2000 thiañ di félaile hóti noóito. Kintu 5000 thiañ iín loi mottún ek zura wan sat luwa foribó buli hoó. Hailla binna mottú hámaka ek din ek din bazar há foribó, 10 din bazar hái farim buli hoó. Engorí sibi dóijje de hítar gín Allah, tui dóngco gorí féla, dóngco gorí féla. En hoói hone dua goré de? Foristar dua kobul óde né noóde? Zodi Allaye, Allar hañsé zodi foristaye dóngco óibar dua goijjé de óile, onottún oçá hottú zai 5000 thiañ iín, otometik, otometik areddá hottún onor fuaye Abdus Somodor fuare gutá mari gunari di féla foribó. Híkka híkka zaibói. Hín no táibo ar, héndilla ói zaibói. Tóile hétolla din solibálla añárattún beggún zodi lagedde óile, añárar baf dada ziín koboror mazé giyé goi, tarálla zodi añárattú foóñsa foredde óile, ítara tó añárar uzu saita asóle. Onorár jinis iín beggún buzíbolla aññí uggúa Ruáingga mesal di céc gorí diyum. Hotágan buijjó añárgan. Entún thiañ fucá, gór bari beggún buskai loi baade zomin uddá besi, bidec zade eñra ekela háito né? Ói falla. Bidec kiyólla zade? Dhoóñr gorí hon asé. Thiañ hamaito. Fucá hamaito zade. Bidecór mazé edún thiañ fucá hóros gorí, góror mal sombottí beggún besi baade bidec giyé de ki hamaito? Thiañ hamaito. Íte bosór, 3 bosór, 4 bosór táki baade thiañ fucá hamai kulai loi, iín beggún bosta bori hañdót gorí aiyé de no nize? Eé? Nuaiyé. One hoódde nuaiyé buli. Hoçé di aiyé? Hín beggún benkot bori di aiyé. Aibár somot de cúdu benkor finkuttu átot lo, pasporttan átot lo, háli gagan loi borabor Bangladecót aái zagói. Zentú giyé eçe aái zagói no foribó né hámaka? Aigiyói. Tóile bidecór mazé giyíl de, arek decót musaferot, hamaitó giyíl de, héntu no de asól gór, asól bari, Bangladecór mazé aái zagói foribó né? Aibár somot de thiañ fucá za hamaiyé, hín beggún benkot bori di aiyér náki ga hañdót loi aiyér? Kiyá? En bekuf ekká gorér, eto bosóror hamani, ín entu bái zaibói. Hañdót gorí ín eri no dim, gattún en hoó no foittó né? Eriká di aiyér. Fúañti aní no faribó de yián ítattú dhor asé. Fúañti aníle hámaka fotóttun dhahaite thiañ baade tar foran uddá felaibó. Yián íte buzédde tálla, íte nize baze zai, húñzi zai, benkor mazé nize baze gosá diyé goi. Kiyót faiyé de dhahaite loi felaibó. Ehón íte gagan loi, háli gan loi aái, Bangladecór benkot aái, Entú zai finguttó mari, pasportán hátot loi, cúdu ga ga pasportán hátot loi aiccé de. Eçé ai Bangladecór benkor mazé fingut diyér ar borabor thiañ zedún dil ín beggún loi, yala hoódde cúndor tinnúa bou ano, iddi gór bañdó, húnda lo, kar lo, sára din gure de, fúañti 10 zon bodigard, házir no óile ekzonoré 200 200 dórai de, honíkiye zodi mulot goille ótfa tar át beggún retor nan ógiyoi, uçé cíl baijjá ail de. Eçé ai ki gorér? Ayaci gorér. Fucá hamai ainné de ín aní zainné de talla. Íte zodi hañdót gorí aníbo, ai sale aitó, foran na loi dó ai faitto na? Salak ne bekuf? Salak. Añára yó zodi endilla salak ói, duniya yián añárar asól no, yián añára hamaito aiccí de zaga. Añárar asól zaga kibor. No mate. Añárar asól zaga kibor? Kobor. Asól zaga, asól dec kobor zodi ó, héçe zette añárattú zaga foribó, entú tóile hamai kulai saá loi zaiyum, ín hañdót gorí loi zai faijjum né? Faijjum bálla? Loi zodde óile dhahañit asé, góror mazé onor fua tinnúa, zerfua tinnúa, bou uggúa, nati futi ain bou roiyé, onor gaar mazé uggúa dami gonzi asé de íba uddúa kúli no faille noya bilet loi haçi loibó. Hén dhahañit ól góror mazé boi roiyé, one mori zaiba goi de, onor beggún hári loibó. Dhor yián zodi onottú táke óile, húzi ai benkor mazé gosái dile salaki ne bekufi? Benkoiye zailoi goi de naki benkor aní gosái de de? Háli gaa gan loi za de. One zodi entú duniyaittún kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalimar pasportán loi háli gaa loi zaile, one héçe zai baade, ite ze nai baade, finkuddi beggún faiye, one yó héçe zai baade, Islami benkot gola diyo de hín beggún héçe zai fai, jonnotor húr ól, nazo nemot ól, bodigard ól, onolla bebosta ói zaibo. Tóile duniya yián hamanir zaga, entú zaibar cót fúañti loi zai no fare, ótoba onor fua zodi bidecót asé de, híbaye onolla thiañ fathádde óile, dhairek íte honíkiyódde di feçái fare naki benkor maiddome di feçá? Benkor maiddome di feçá, bikac nombor lo, benkor nombor lo, bout dhoilla lo, en no nize? One eçé asó de duniyair mazé, onor fua, onor baf mori giyói, dada dadi mori giyói, tarálla zodi onottún eçé foóñsa foredde óile, koboror cítanot diyaile solibo né? Tó héçe yálla huzur bikac nombor nái, keén goríyum? Bikac nombor no laibo. Islami benk zin talim soledde, sóhi Kuranor talim, Allar rasta inor mazé dile otometik tarar koboror mazé foóñsibo. No bikac nombor, no ekaunt nombor, kessú no laibo. Endilla zagar mazé foóñsibo. Ítara nizor fussí endilla uddú sai táke, añár fua eri aiccí, añár bái eri aiccí, añárálla kessú di feçáibo en hoi sai tá. Tóile one cúru óite foijjonto Kuranor gurutto, Kuranor talim, añí telawot melawotor hotá no hoi. Hín zodi boyan goille tó lamba ói zaibo aró. Allahu Akbar, telawotor ki fozilot, foraforir ki fozilot, one no zani baade forar bana dóijjo de éçe ki fozilot, alok alok fozilot ól asé. Hín beggúnoré mikká rakí, onoré zeddúr hoibar asé, onor foriso óite loi, Kuranor foriso óite loi, Kuran wala dami de, bohósi óite loi, onor ei ítaralla sódka goille, ítarar hañsé hóros goille, ítarar uore hóros goille ki de, inor fozail ól one beggún fúni baade, tóile onor modorosa, onor góror, baáror hono no, sóhi talim soledde hén ekkán zagar mazé, onorá añáráttu beggúnottu gorá foribo né, incállah? Góror gán hókdar. Tóile sai, añáttu hoekzonolla dua goittó mone hoór, cúndor gorí adá gonta aní gorí, incállah. Sai hone, foila cúrur mazé añí eto thiañ diyum en hoi, honnúa razi asó sai, incállah? Foila cúrut bahádur ói no zai.